जस पंजाबी देख रहे सारे दर्शकों का जी आया नू मैं हाँ थोड़े नाल हरकीरत सिंह अलूवालिया नॉर्थ अमेरिका दे विच वसदे सारे व्यूअर्स नू मेरी तरफों प्यार भरी सत श्री अकाल दोस्तों लैके हाजिर हाँ थोड़ा हरमन प्यारा प्रोग्राम हर वीक का जस कैमरे की नज़र साढ़े कैमरे के कैद होंगे हैं कुछ तस्वीर असी दिखाने की कोशिश करते हैं कि कुछ वापरिया पिछले वीक नॉर्थ अमेरिका दे विच शुरुआत करते हैं पहली खबर के नाल बाबा मक्खन शाह लुबाणा सिख सेंटर न्यूयॉर्क विखे हर साल होला महला मनाया जाता है लेकिन इस साल का होला महला बेहद खास होएगा साढ़े कैमरे के कैद हुई हैं कुछ तस्वीर और किस तरीके नाल बाबा मक्खन शाह लुबाणा गुरुद्वारे विखे बच्चों को दिती जाती है पंजाबी माँ बोली की सिखलाई और किवें किया जाता है गुरमत प्रचार आओ वेखदे हैं रिपोर्ट वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह अज मैं सीखा है कि गुरु अमर की अमगुर की पहले हम आदि ग्रंथ थे पहले हठ ग्रंथ ही बाबा बुढ़ा जी सी ते उन्हें एज 98 सी जदों पहले ग्रंथी बने सी अते मैं ऑलसो सीखा है कि गुरु अर्जन देव जी बोर्न होए सीगे 1563 च ते उन्हें डैथ होई सीगी 1606 च वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह वाहेगुरु जी का खालसा वाहेगुरु जी की फतेह हुण मैं बच्चों नूं क्वेश्चन पुछने ने उन्होंने आंसर देने ने तो मैं हूँ इन्हों क्वेश्चन करता है कि गुरु तेग बहादुर जी का जन्म कदों होया उन्होंने जन्म होया 1 April 1621 गुरु तेग बहादुर जी का तेग बहादुर नाँ किवें पिया गुरु तेग बहादुर नाँ किवें पिया उन्हों का नाम पिया क्योंकि उन्होंने लड़ाई सी पांडे खान के नाल तो उन्होंने तेग चलाया सी बड़ी बहादुरी अच्छा जैसमीन बेटे गुरु नानक देव जी ने गुरगद्दी किनू दी ਗੁਰੂ ਨਾਨਕ ਦੇਵ ਜੀ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰਗੱਦੀ ਦਿੱਤੀ ਸੀ ਗੁਰੂ ਅੰਗਦ ਦੇਵ ਜੀ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਬੱਚੇ ਸੀ 4 ਬੱਚੇ ਸੀ ਭਾਈ ਦਾਤੂ ਜੀ ਭਾਈ ਦਾਸੂ ਜੀ ਬੀਬੀ ਅਮਰੋ ਜੀ ਅਤੇ ਬੀਬੀ ਅਨੋਖੀ ਜੀ ਦਰਬਾਰ ਅੰਮ੍ਰਿਤਸਰ ਸਰੋਵਰ ਕਿੰਨੇ ਉਹਦੀ ਉਸਾਰੀ ਕਿੰਨੇ ਕੀਤੀ ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਗੁਰੂ ਰਾਮਦਾਸ ਜੀ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪੁੱਤਰ ਸੀਗੇ ਪੁੱਤਰ 2 3 ਕਿੰਨੀਆਂ ਬੇਟੀਆਂ ਸੀ ਕੋਈ ਵੀ ਨਹੀਂ ਸੀ ਅੱਛਾ ਅਤੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਕਿੰਨੇ ਪੁੱਤਰ ਸੀਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ 4 ਪੁੱਤਰ ਸੀ ਕਿਹੜੇ ਕਿਹੜੇ 4 ਪੁੱਤਰ 4 ਸਾਹਿਬਜ਼ਾਦੇ ਬਾਬਾ ਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜੁਝਾਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਬਾ ਜ਼ੋਰਵਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਬਾਬਾ ਫਤਿਹ ਸਿੰਘ ਜੀ ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਸਾਰੇ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਜਸ ਕੈਮਰੇ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਅਸੀਂ ਅੱਜ ਦਰਸਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਦਿਖਾਉਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਾਂ ਕਿ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਪਹੁੰਚੇ ਹੈਗੇ ਹਾਂ ਬਾਬਾ ਮੱਖਣ ਸ਼ਾਹ ਲੁਬਾਣਾ ਸਿੱਖ ਸੈਂਟਰ ਨਿਊਯਾਰਕ ਵਿਖੇ ਅੱਜ ਅਸੀਂ ਦਲੇਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਦੇ ਨਾਲ ਮੌਜੂਦ ਹਾਂ ਜੋ ਕਿ ਮੁੱਖ ਸਕੱਤਰ ਹਨ ਇਸ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਔਰ ਗੁਰਮਤਿ ਕੈਂਪ ਔਰ ਧਰਮ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਵੀ ਇੱਥੇ ਚੇਅਰਮੈਨ ਹੈਗੇ ਨੇ ਔਰ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਇੱਥੇ ਸਾਰੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਉਹ ਵੀ ਅੱਜ ਸੰਡੇ ਨੂੰ ਗੁਰਮਤਿ ਪ੍ਰਚਾਰ ਦੇ ਲਈ ਔਰ ਗੁਰਮਤਿ ਕੈਂਪ ਦੇ ਵਿੱਚ ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਉਹਨਾਂ ਨੇ ਕੀਤੀ ਮੈਂ ਦਰਸ਼ਕਾਂ ਨੂੰ ਦੱਸਦਾ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਜਾਣਕਾਰੀ ਲਈ ਕਿ 24 March ਨੂੰ ਬਾਬਾ ਮੱਖਣ ਸ਼ਾਹ ਲੁਬਾਣਾ ਵਿਖੇ ਹੋਲਾ ਮਹੱਲਾ ਜਿਹੜਾ ਹੈ ਉਹ ਬੜੇ ਹਰਸ਼ੋਲਾਸ ਨਾਲ ਮਨਾਇਆ ਜਾਵੇਗਾ ਜਿੱਥੇ ਇਹ ਗੱਤਕੇ ਦੇ ਖੇਡ ਵੀ ਔਰ ਜ਼ੋਹਰ ਵੀ ਦਿਖਾਏ ਜਾਣਗੇ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਜਿਵੇਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਦਲੇਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਅਗਵਾਈ ਕਰਦੇ ਹਨ ਉਸ ਗੱਤਕੇ ਖੇਡ ਦੀ ਔਰ ਉਸ ਮਾਰਸ਼ਲ ਆਰਟ ਪੂਰੇ ਗਰੁੱਪ ਦੀ ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਹਾਂ ਕੀ ਤਿਆਰੀਆਂ ਹੋ ਚੁੱਕੀਆਂ ਹਨ ਔਰ ਤਿਆਰੀਆਂ ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਚੱਲ ਰਹੀਆਂ ਹਨ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਜਿਹੜਾ ਹੋਲਾ ਮਹੱਲਾ ਹੈਗਾ ਗੁਰੂ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਨੇ ਗੁਰੂ ਗੋਬਿੰਦ ਸਿੰਘ ਜੀ ਨੇ ਜਿਹੜਾ ਉਹ ਸ਼ੁਰੂ ਕੀਤਾ ਉਹ 2 ਪਾਰਟ ਕਾ ਬਣਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ ਫੌਜ ਦੇ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਫਿਰ ਆਪਸ ਵਿੱਚ ਉਹਨਾਂ ਦਾ ਯੁੱਧ ਕਰਾਉਂਦੇ ਸੀਗੇ ਜਿਹੜਾ ਫਿਰ ਯੁੱਧ ਜਿੱਤ ਗਿਆ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਨਾਮ ਵੀ ਦਿੰਦੇ ਸੀਗੇ ਉਹੀ ਸਪਿਰਿਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਸੀ ਬੱਚਿਆਂ 'ਚ ਭਰੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਵੀ ਉਸ ਦਿਨ ਗੱਤਕੇ ਦੇ ਜ਼ੋਰ ਦਿਖਾਏ ਜਾਣ ਜਿਹੜੀ ਉਸ ਵਿਰਾਸਤ ਅਸੀਂ ਉਹਨੂੰ ਕਿਵੇਂ ਕਾਇਮ ਰੱਖ ਸਕਦੇ ਹਾਂ ਔਰ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਹੋ ਸਮਝਾਈਦਾ ਵੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨਾਲ ਜੁੜੋ ਗੁਰੂ ਨਾਲ ਜੁੜੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਕੋਲ ਬਹੁਤ ਹੀ ਸੂਝਵਾਨ ਟੀਚਰ ਹਨ ਭਰਪੂਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਇਹ ਗੁਰਮਤਿ ਦੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ ਲਾਉਂਦੇ ਹਨ ਅਤੇ ਔਰ ਕੀਰਤਨੀਆਂ ਕਲਾਸਾਂ ਸੁਰਜੀਤ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕਿੰਨੀਆਂ ਵਾਲੇ ਲਾਉਂਦੇ ਹਨ ਔਰ ਅਸੀਂ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜੇ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਸ਼ੁੱਧ ਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਔਰ ਹਿਸਟਰੀ ਨਾਲ ਵੀ ਜੁੜੇ ਹੋਏ ਨੇ ਔਰ ਅਸੀਂ ਇਕੱਲਾ ਇਹ ਨਹੀਂ ਵੀ ਇਕੱਲਾ ਗੱਤਕਾ ਅਸੀਂ ਜ਼ੋਰ ਦਿਖਾਉਣੇ ਨੇ ਅਸੀਂ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵੀ ਨਾਲ ਹੀ ਜ਼ੋਰ ਦਿਖਾਉਣੇ ਨੇ ਕੀਰਤਨ ਦੇ ਵੀ ਜਾਣ ਸਾਰਾ ਹਰ ਪੱਖ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਪੂਰਾ ਨਾਲ ਲੈ ਕੇ ਚੱਲਦੇ ਹਾਂ ਭਰਪੂਰ ਸਿੰਘ ਜੀ ਕੀ ਕੁਝ ਤਿਆਰੀ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਕੀਤੀ ਗਈ ਔਰ ਅੱਜ ਕੀ ਕੁਝ ਜਿਹੜਾ ਪ੍ਰਚਾਰ ਹੈ ਜਾਂ ਫਿਰ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਅੱਜ ਟੀਚਿੰਗ ਉਹ ਦਿੱਤੀ ਗਈ ਹੈ ਇਹ ਸਿੱਖ ਵਰਲਡ ਕੰਪੀਟੀਸ਼ਨ ਹੋ ਰਿਹਾ ਜਿਸ ਵਿੱਚ ਬੱਚੇ ਸਾਡੇ ਭਾਗ ਲੈ ਰਹੇ ਨੇ ਸਾਰੇ
ਅਤੇ ਇਹਨਾਂ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ ਕੁਸ਼ਚਨਾਂ ਬਾਰੇ ਸਮਝਾਇਆ ਜਾ ਰਿਹਾ ਅਤੇ ਭਾਈ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਜੋ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਕਲਾਸਾਂ ਲੱਗਦੀਆਂ ਨੇ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀਆਂ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਸ਼ੁੱਧ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਅਤੇ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਇਤਿਹਾਸ ਪੜ੍ਹਾਉਣਾ ਅਤੇ ਵੀਰ ਜੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਜੋ ਗੱਤਕੀ ਸਿਖਲਾਈ ਕਰਾਉਂਦੇ ਨੇ ਅਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਸੰਡੇ ਦੀ ਕਲਾਸ ਆ ਉਹ ਤਕਰੀਬਨ ਇਹ ਕੁਸ਼ਚਨਾਂ ਦੀ ਬੱਚਿਆਂ ਨੂੰ ਕੁਸ਼ਚਨ ਕਰਵਾਏ ਜਾਂਦੇ ਨੇ ਜਿਸ ਵਿੱਚ, ਅਤੇ ਸ਼ਨੀਵਾਰ ਨੂੰ ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੀ ਸੰਥਿਆ ਕਰਵਾਈ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਾਕੀ ਬੱਚੇ ਬੜਾ ਵਧੀਆ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ, ਬੜੇ ਵਧੀਆ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਤਕਰੀਬਨ ਸਾਰੇ ਹੀ ਗੁਰਬਾਣੀ ਨੂੰ ਕੰਠ ਵੀ ਕਰ ਰਹੇ ਨੇ, ਗੁਰਬਾਣੀ ਪੜ੍ਹ ਵੀ ਰਹੇ ਨੇ ਅਤੇ ਪੰਜਾਬੀ ਪੜ੍ਹ ਰਹੇ ਨੇ ਬੱਚੇ, ਬਹੁਤ ਸਾਰੇ ਬੱਚੇ ਨੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਨੂੰ ਤਕਰੀਬਨ ਪੰਜਾਬੀ ਸਾਰਿਆਂ ਨੂੰ ਆਉਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਬਸ ਤੁਸੀਂ ਕਿੰਨੇ ਟਾਈਮ ਤੋਂ ਇੱਥੇ ਆ ਰਹੇ ਹੋ, ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਤੁਹਾਨੂੰ ਆਉਂਦੇ ਹੋਏ? ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ? ਹਾਂਜੀ ਬੋਲੋ ਬੋਲੋ ਬੇਟਾ, ਤੁਹਾਨੂੰ ਕਿੰਨਾ ਟਾਈਮ ਹੋ ਗਿਆ ਇੱਥੇ ਆਉਂਦੇ ਹੋਏ? 3 ਈਅਰਸ। 3 ਈਅਰਸ ਹੋ ਗਏ, ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਹਜੇ ਤੱਕ? ਅਜੇ ਤੱਕ ਪਹਿਲੇ ਜਦੋਂ ਮੈਂ ਆਇਆ ਸੀ ਮੈਂ ਪਹਿਲੇ ਉੜਾ ਜਿਹੜਾ ਸਿੱਖਿਆ ਸੀ ਅਤੇ ਫਿਰ ਜਦੋਂ ਨੈਕਸਟ ਈਅਰ ਆਇਆ ਸੀ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਮਾਤਰਾਵਾਂ ਸਿੱਖ ਲਈਆਂ ਅਤੇ ਉਸ ਤੋਂ ਬਾਅਦ ਮੈਂ ਪੰਜਾਬੀ ਥੋੜ੍ਹੀ ਜਿਹੀ ਪੜ੍ਹਨੀ ਸਿੱਖ ਲਈ ਸੀ। ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਨੇ ਅਤੇ ਮੈਂ ਆਪਣੇ ਕੈਮਰਾਮੈਨ ਨੂੰ ਦਰਖਾਸਤ ਕਰਾਂਗਾ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਕੈਮਰਾ ਲੈ ਕੇ ਜਾਣ ਅਤੇ ਉਹਨਾਂ ਤੋਂ ਵੀ ਆਪਾਂ ਪੁੱਛਦੇ ਹਾਂ। ਸੋ ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਇੱਥੇ? ਮੈਂ ਸਿੱਖਿਆ ਗੱਤਕਾ ਅਤੇ ਗੁਰਬਾਣੀ। ਗੁਰਬਾਣੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ? ਉੜਾੜਾ, ਕੁਸ਼ਚਨਸ, ਆਨਸਰਸ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਸਿੱਖਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰੂਆਂ ਨੇ 5 ਸਿਟੀਜ਼ ਲੱਭੀਆਂ ਸੀ, ਇੱਕ ਸੀ ਕਰਤਾਰਪੁਰ, ਖਡੂਰ ਸਾਹਿਬ, ਗੋਇੰਦਵਾਲ ਸਾਹਿਬ, ਤਰਨ ਤਾਰਨ ਸਾਹਿਬ ਅਤੇ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਵੇਖ ਸਕਦੇ ਹੋ ਕਿ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਲੈਵਲ ਇੱਥੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦੇ ਅੰਦਰ ਹੈਗਾ ਅਤੇ ਕੌਨਫੀਡੈਂਸ ਲੈਵਲ ਨੂੰ ਵੀ ਬਿਲਡ ਕਰਨ ਦੇ ਲਈ ਸਾਨੂੰ ਲੱਗਦਾ ਕਿ ਵੱਖ ਵੱਖ ਜਿਹੜੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਸਾਹਿਬਾਨ ਹਨ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਾਹਮਣੇ ਆਉਣ ਦੀ ਲੋੜ ਹੈ, ਜਿਵੇਂ ਕਿ ਬਾਬਾ ਮੱਖਣ ਸ਼ਾਹ ਲੋਬਾਣਾ ਕਰ ਰਿਹਾ। ਹੋਰ ਵੀ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਇੱਥੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਮੌਜੂਦ ਹਨ, ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ ਇੱਥੇ? ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ? ਗੁਰਬਾਣੀ। ਤੁਸੀਂ ਕੀ ਸਿੱਖਿਆ? ਮੈਂ ਗੱਤਕਾ ਸਿੱਖਿਆ ਅਤੇ ਮੈਂ ਹਿਸਟਰੀ ਸਿੱਖੀ ਆਪਣੇ ਗੁਰੂਆਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਸਿੱਖੀ ਸਿੱਖੀ। ਵੈਰੀ ਗੁੱਡ। ਅਤੇ ਸਾਡੇ ਨਾਲ ਹੋਰ ਵੀ ਇੱਥੇ ਜਿਹੜੇ ਵਿਦਿਆਰਥੀ ਹਨ ਉਹ ਵੀ ਕਹਿਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਲੇਕਿਨ ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ। 24 ਮਾਰਚ ਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਦਾ ਵਿਸ਼ੇਸ਼ ਪ੍ਰਸਾਰਣ ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਿਹਾ, ਉਹ ਵੀ ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਉੱਤੇ ਅਸੀਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਜ਼ਰੂਰ ਦਿਖਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਗੱਤਕੇ ਦੇ ਖੇਡ ਜਿਹੜੇ ਨੇ, ਜੋਹਰ ਜਿਹੜੇ ਨੇ ਕਿਵੇਂ ਵਿਖਾਏ ਗਏ, ਹੋਲਾ ਮਹੱਲਾ ਬਾਬਾ ਮੱਖਣ ਸ਼ਾਹ ਲੁਬਾਣਾ ਵਿਖੇ ਕਿਵੇਂ ਮਨਾਇਆ ਗਿਆ। ਮੈਂ ਸੀਗਾ ਹਰਕੀਰਤ ਸਿੰਘ ਆਲੂਵਾਲੀਆ ਵਿਦ ਵੀਡੀਓ ਜਰਨਲਿਸਟ ਰਾਜਾ ਦੇ ਨਾਲ ਜਸ ਪੰਜਾਬੀ ਦੇ ਲਈ। ਕਿਸ ਤਰੀਕੇ ਨਾਲ ਮੈਨਹੈਟਨ ਸਿਟੀ ਵਿਖੇ ਹਰ ਸਾਲ ਦਸਤਾਰ ਆਪਣੀ ਵੱਖਰੀ ਪਹਿਚਾਣ ਬਣਾਉਂਦੀ ਹੈ ਅਤੇ ਟਰਬਨ ਬਾਰੇ ਕਿਵੇਂ ਦੱਸਿਆ ਜਾਂਦਾ ਟਾਈਮ ਸਕੁਏਅਰ ਦੇ ਉੱਤੇ, ਇਹ ਹਰ ਸਾਲ ਅਸੀਂ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ। ਲੇਕਿਨ ਇਸ ਸਾਲ 14 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਸਿੱਖ ਟਰਬਨ ਡੇ ਬੇਹੱਦ ਖਾਸ ਹੋਣ ਵਾਲਾ ਹੈ। ਟਾਈਮ ਸਕੁਏਅਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ 9000 ਟਰਬਨਸ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ, ਯਾਨੀ ਕਿ ਦਸਤਾਰਾ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਗਿਨੀਸ ਵਰਲਡ ਰਿਕਾਰਡਸ ਵਿੱਚ ਨਾਂ ਲਿਖਵਾਇਆ ਗਿਆ ਸੀਗਾ। ਇਸ ਵਾਰ ਟਰਬਨ ਡੇ ਦੇ ਰੀਪ੍ਰਜੈਂਟੇਟਿਵ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਕੀ ਕੁਝ ਸਾਨੂੰ ਦੱਸਣਾ ਚਾਹੁੰਦੇ ਹਨ, ਆਓ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਇਹ ਰਿਪੋਰਟ। ਅਤੇ ਜੀ ਹੁਣ ਮੈਂ ਤੁਹਾਨੂੰ ਮਿਲਵਾਉਣ ਜਾ ਰਿਹਾ ਟਰਬਨ ਡੇ ਜਿਹੜਾ ਹਰ ਵਿਸਾਖੀ ਨੂੰ ਟਾਈਮ ਸਕੁਏਅਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਮੈਨੇਜਮੈਂਟ ਜਿਹੜੀ ਹੈ ਉਹ ਲਾਉਂਦੀ ਹੈ, ਔਰ ਪਿਛਲੀ ਵਾਰ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਇੱਕ ਰਿਕਾਰਡ ਵੀ ਕਾਇਮ ਕੀਤਾ ਸੀਗਾ, ਲਗਭਗ 9000 ਟਰਬਨ ਬਣ ਕੇ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਗਿਨੀਜ਼ ਵਰਲਡ ਬੁੱਕਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਰਿਕਾਰਡਸ ਦੇ ਵਿੱਚ ਆਪਣਾ ਨਾਂ ਵੀ ਕਰਵਾਇਆ, ਸ਼ਮੂਲੀਅਤ ਵੀ ਕੀਤੀ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਉਸ ਬੁੱਕ ਦੇ ਵਿੱਚ। ਅਤੇ ਹੁਣ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਉਹਨਾਂ ਦੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਮੌਜੂਦ ਹੈਗੀ, ਪ੍ਰਿੰਸ ਬੱਗਾ ਜੀ ਮੌਜੂਦ ਨੇ, ਜਾਣਨ ਦੀ ਕੋਸ਼ਿਸ਼ ਕਰਦੇ ਕਿ ਇਸ ਵਾਰ ਕੀ ਕਰਨ ਜਾ ਰਹੇ ਨੇ ਔਰ ਇਸ ਵਾਰ ਕੀ ਅਨੋਖਾ ਹੋਏਗਾ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕਿ ਆਪ ਤੁਸੀਂ ਜਾਣਦੇ ਹੋ ਕਿ ਪਿਛਲੇ ਸਾਲ ਅਸੀਂ 9000 ਦੇ ਕਰੀਬ ਲਗਭਗ ਪੱਗਾਂ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਟਾਈਮ ਸਕੁਏਅਰ ਦੇ ਉੱਤੇ ਇੱਕ ਗਿਨੀਜ਼ ਵਰਲਡ ਰੈਕਰਡ ਵਿੱਚ ਇਹਨੂੰ ਰਜਿਸਟਰ ਕੀਤਾ ਹੈਗਾ ਸੀ। ਇਹ ਕਿਵੇਂ ਹੋ ਸਕਿਆ? ਸਿਰਫ ਉਵੇਂ ਹੋ ਸਕਿਆ ਤੁਹਾਡੇ ਆਪ ਸਭ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ, ਤਨ ਮਨ ਧਨ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡੇ ਸਾਰੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਅਸੀਂ ਕੀਤਾ ਹੈ। ਇਸੇ ਉਪਰਾਲੇ ਨੂੰ ਰੱਖਦੇ ਹੋਏ ਅਸੀਂ ਇਸ ਸਾਲ ਵੀ ਟਾਈਮ ਸਕੁਏਅਰ ਦੇ ਉੱਤੇ 13 ਅਪ੍ਰੈਲ ਨੂੰ ਦਿਨ ਸ਼ਨੀਵਾਰ 11 ਵਜੇ ਤੋਂ 4 ਵਜੇ ਤੱਕ ਗੋਰਿਆਂ ਨੂੰ ਅਤੇ ਨਾਲ ਜਿਹੜੀ ਸਾਡੀ ਮੈਜੋਰਿਟੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਹੈਗੀ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਪੱਗ ਬੰਨ੍ਹ ਕੇ ਅਸੀਂ ਅਵੇਅਰ ਕਰਾਵਾਂਗੇ ਕਿ ਵਟ ਇਜ਼ ਦਾ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਆਫ ਪਗੜੀ, ਵਾਈ ਡੂ ਸਿੱਖਸ ਟਾਈ ਟਰਬਨ ਐਂਡ ਵਾਈ ਡੂ ਵੀ ਹੈਵ ਟਰਬਨ ਔਨ ਅਰ ਹੈਡ। ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪ ਸਭ ਜੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਸਾਡੀ ਹੱਥ ਜੋੜ ਕੇ ਤੁਹਾਡੇ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈਗੀ ਹੈ ਜੀ, ਆਪ ਸਾਰੇ ਹੁੰਮ ਮਾ ਕੇ ਉੱਥੇ ਪਹੁੰਚੋ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਉਣ ਵਾਲੀ ਪਨੀਰੀ ਨੂੰ ਸਾਡੀ ਕੋਈ ਦਿੱਕਤ ਨਾ ਹੋਏ ਜਦੋਂ ਸਕੂਲ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਕਾਲਜ ਜਾਂਦੇ ਨੇ, ਤਾਂ ਕਿ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਕੋਈ ਡਿਸਕ੍ਰਿਮੀਨੇਸ਼ਨ ਨਾ ਮਿਲੇ
ਕਿ ਬਈ ਪੱਗ ਕੀ ਹੈ ਇਹਨਾਂ ਨੇ ਸਿਰ 'ਤੇ ਬੰਨਿਆ ਹੋਇਆ ਐਂਡ ਵੀ ਕੈਨ ਟੈਲ ਐਵਰੀ ਵਨ ਹੂ ਵੀ ਆਰ ਸਿੱਖਸ ਐਂਡ ਦੈਟਸ ਵਾਈ ਵਟ ਐਂਡ ਵਟ ਇਜ਼ ਦ ਇੰਪੋਰਟੈਂਸ ਆਫ ਦ ਟਰਬਨ ਇਨ ਆਰ ਲਾਈਫਸ ਇਸ ਕਰਕੇ ਆਪ ਜੀ ਦੇ ਅੱਗੇ ਬੇਨਤੀ ਹੈ ਹਰ ਤਰ੍ਹਾਂ ਦੀ ਹਰ ਸਾਲ ਦੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਆਪ ਜੀ ਆਪਣਾ ਸਾਨੂੰ ਸਹਿਯੋਗ ਦਿਓ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਇਸ ਉਪਰਾਲੇ ਨੂੰ ਦੂਰ ਦੂਰ ਤੱਕ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਪਹੁੰਚਾ ਸਕੀਏ ਅਤੇ ਅਸੀਂ ਆਪਣੀ ਟਰਬਨ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਡਾ ਕਰਾਊਨ ਹੈਗਾ ਉਹਦੀ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਸਾਰੇ ਤੱਕ ਪਹੁੰਚਾ ਸਕੀਏ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ ਵੈਸੇ ਤਾਂ ਕਈ ਸਾਰੇ ਹੈਲਥ ਕੈਂਪ ਵੱਖ ਵੱਖ ਥਾਵਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਲਾਏ ਜਾਂਦੇ ਹਨ ਲੇਕਿਨ ਸਿੱਖ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਆਫ ਫੇਅਰਫੈਕਸ ਵਰਜੀਨੀਆ ਵੱਲੋਂ ਹੈਲਥ ਐਂਡ ਵੈਲਨੈਸ ਸੈਮੀਨਾਰ ਲਗਾਇਆ ਗਿਆ ਆਓ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਸਰਮੁਖ ਸਿੰਘ ਮਣਕੂ ਦੀ ਇਹ ਰਿਪੋਰਟ ਵੀ ਨੀਡ ਸਮ ਕਾਰਬਸ ਬਿਕਾਜ਼ ਵੀ ਨੀਡ ਦੈਟ ਐਨਰਜੀ ਐਂਡ ਬਟ ਵਟ ਹੈਲਪਸ ਟੂ ਗੈਟ ਦੋਜ਼ ਦ ਸ਼ੂਗਰ ਟੂ ਦ ਸੈਲਸ ਇਜ਼ ਅ ਹਾਰਮੋਨ ਕਾਲਡ ਇਨਸੂਲਿਨ ਇਨਸੂਲਿਨ ਜੋ ਸਾਡੀ ਬਾਡੀ ਪ੍ਰੋਡਿਊਸ ਕਰਦੀ ਹੈ ਇਨਸੂਲਿਨ ਜਿਹੜੇ ਟਾਈਪ 1 ਦੇ ਡਾਇਬੀਟਿਕਸ ਨੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਕੋਲ ਇਨਸੂਲਿਨ ਨਹੀਂ ਹੁੰਦੀ ਸੋ ਦੇ ਆਰ ਇਨਸੂਲਿਨ ਡਿਪੈਂਡੈਂਟ ਦੇ ਹੈਵ ਟੂ ਟੇਕ ਇਨਸੂਲਿਨ ਸ਼ਾਟਸ ਓਕੇ ਦ ਰੈਸਟ ਆਫ ਅਸ ਆਰ ਟਾਈਪ 2 ਡਾਇਬੀਟੀਸ ਸੋ ਦੇ ਦੈਟ ਹੈਪਨਸ ਵਿਦ ਏਜ ਜੈਂਡਰ ਮੇਲਸ ਆਰ ਮੋਰ ਪ੍ਰੋਨ ਟੂ ਡਾਇਬੀਟੀਸ ਆਰ ਬਾਡੀ ਹੈਬਿਟ ਇਸ ਜੇ ਤੁਹਾਡੇ ਪੇਟ ਵਧਿਆ ਹੈਗਾ ਜਾਂ ਤੁਹਾਡਾ ਬਾਡੀ ਮੈਕਸ ਇੰਡੈਕਸ ਹਾਈ ਹੈਗਾ ਦੈਨ ਯੂ ਹੈਵ ਅ ਹਾਇਰ ਚਾਂਸ ਆਫ ਗੈਟਿੰਗ ਡਾਇਬੀਟੀਸ ਓਕੇ ਸੋ ਜਦੋਂ ਵੈਨ ਯੂ ਸਟਾਰਟ ਟੂ ਹੈਵ ਅ ਲੋਟ ਆਫ ਸੈਲਸ ਐਂਡ ਦੇਅਰ ਸੋ ਯੂ ਡੋਂਟ ਹੈਵ ਇਨਫ ਇਨਸੂਲਿਨ ਐਂਡ ਸੋ ਸਮਟਾਈਮਸ ਜਿਹੜੇ ਸਾਡੇ ਸੈਲਸ ਨੇ ਇਨ ਟਾਈਪ 2 ਡਾਇਬੀਟੀਸ the cells are resistant to insulin so it's kind of like insulin is the key to those cells right but those cells are sometimes resistant and which and then so the sugar backs up and then you have high blood sugar in your bloodstreams and when you have that then you start to feel tired and fatigued and dehydrated so when there's not enough sugar going to those cells what does happens is that those cells are drawing out fluid oh fir jada pani vichon khich jandiyan ne te oh fir cells weak ho jande ne tai sanu hunda fatigue ho jandi hai ja asi tired feel karde ha ja sometimes even dizzy so and over time that can lead to complications such as heart disease strokes blindness in the eye called retinopathy kidney failure which is nephropathy okay so risk factors ਕੀ ਹੈਗੇ ਨੇ family history ਜੇ ਤੁਹਾਡੀ ਕੋਈ family ਹੈਗੀ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ diabetes ਦੀ problem ਹੈਗੀ ਹੈ ਤੁਹਾਡਾ risk ਹੋ ਜਾਂਦਾ ਜ਼ਿਆਦਾ to have it too obesity if your body mass index is more than 25 body mass index as you use karde ha it's a measurement of your body fat and it's used by your height and your weight and it's a good predictor for if you're going to develop things like blood pressure and high diabetes and high cholesterol okay so how do we control our diet when we have high diabetes so saturated fats jehde ne oh sanu cut karne chahiye ne so saturated fats kede vich hunde ne things like cakes cookies desserts sadiyan mithaiyan sade fried foods all kade and samosa now I'm not saying we're don't eat them right kasi khaoge bitte hi doctor kidda degi hai sanu kehndi hai bhai kuch na khao right it's not that okay asi kha sakde ha par asi limit kariye right they kai log kehnde ne oh main chai vich main khand nahi pai par main hun gulab jamun kha lenni something like that right je main aaj gulab jamun kha rahi hu maybe next few days I don't eat anything too hot you know and just be aware that being mindful they If you do want to eat the pakora, that's okay. It's maybe not a whole plate, maybe only a few. Ik jado, okay? And if you're like me that you have to eat a whole plate, then just don't have any. So and then the next thing we can do is exercise. So like I said, exercise
30 minutes of exercise a day, or five times a week. It's really, really important. So walking, easy things you can do at home. If you can't go outside, you can go up and down the stairs, and walk around your living room, your kitchen, anything like that. If you are going to the store, park a little bit far and walk a little bit more to go inside the store. These are just easy things we can do. I'm not even telling you to go into the gym, right? If you can go to the gym, that's wonderful, right? That's good. But sometimes it's not practical to get to the gym, right? Because we work and it's hard. So these are some of the things that we can do just to, and if you work in a building, take the stairs, don't take the elevator. So je thoda blood sugar high hai ga tusi doctor ko jande ho and they find out that your fasting blood sugars are greater than 120 on three counts, okay? So je din wari tusi thode blood sugar jyada 120 to jyada hove swere fasting, then you are considered diabetic, okay? Je tanu doctor kehnda vi tusi ਹੁਣ ਥੋੜ੍ਹੀ ਡਾਇਬੈਟਿਕ ਹੈਗੇ ਹੋ ਸ਼ਾਇਦ ਤੁਹਾਨੂੰ ਲੇਟਰ ਔਨ ਡਾਇਬੀਟੀਜ਼ ਹੋ ਸਕੇ ਤੁਸੀਂ ਹੁਣ ਉਹ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਰੈਕਮੈਂਡੇਸ਼ਨਸ ਹੁਣ ਤੁਸੀਂ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰ ਸੋ ਦੈਟਸ ਵਟ ਯੂ ਹੈਵ ਟੂ ਡੂ ਇਨ ਦ ਬਿਗਿਨਿੰਗ ਐਂਡ ਦੈਨ ਇਫ ਯੂ ਡੂ ਹੈਵ ਹਾਈ ਬਲੱਡ ਸ਼ੂਗਰ ਐਂਡ ਯੂਰ ਸਟਾਰਟਿੰਗ ਟੂ ਯੂਰ ਬਲੱਡ ਗਲੂਕੋਜ਼ ਇਜ਼ ਗ੍ਰੇਟਰ ਦੈਨ 120 then you might need to start on a medication. And it's okay, it's not the end of the world, you know? It's okay, lots of people are on medicine. There's lots of different medications these days. And so metformin is one of the most common drugs used for diabetes. And it's usually the first line, and they use it because it is one of the medications that prevents hypoglycemia. So sometimes thodi blood sugar ghat vi ho sakdi jo ki hypoglycemia onu kehnde ne. Woh fir bahut low ho jandi hai. So odha vi tuhanu dhyan rakhna penda hai. So ode naal vi tuhanu dizziness chak karande ne ja sweaty feel hunda hai ja tusi edan thanu mehsoos ho sakda vi main pass out hon lagi hai. So that's something that you need to be aware of. If you are thirsty, so polyuria, polydipsia, and polyphagia. Je tanu urine jyada aanda hai, je tusi tanu pyaas lagdi hai, those are signs of diabetes. So you should get your blood sugar checked, okay? Diabetes, okay? So you said cholesterol. High cholesterol is also a risk factor for heart disease, strokes, and many other problems. So cholesterol ki hunda? Cholesterol is a waxy substance that builds up in our arteries over time. And that's with our food and our genes. So genetics plays a big part in all these conditions, okay? So South Asians actually have four times the risk of developing heart disease. So that's a lot, right? So one in four of us is going to have one of these conditions. And it's actually heart disease is the leading killer in South Asians. Our plate should look like this, okay? So this is a plate. So saadi plate edan dikhni chahiye. Another quarter is your starch, jo ki hai bread, ya rice, ya quinoa, or whatever grain starch that you have chosen to eat. So usually saadi plate hun jehdi hai oh sabzi hundi hai te roti hundi hai, right? A lot of it. So we have to fill our plate with at least half of salad, so fresh fruits and vegetables. Can I ask something? Because mustard oil is good for a vegetable. Is it good or not? It is good. It is good. It is better than vegetable oil. It is better than butter and margarine. Okay, thank you. Yes. So what is stress? Okay, so being mindful about being stressed. Sanu pehle pata hona chahiye tha bhai
ਜਿਹੜਾ ਅਸੀਂ ਸਟ੍ਰੈਸਡ ਹੈਗੇ ਆ ਆਈ ਨੀਡ ਟੂ ਡੂ ਸਮਥਿੰਗ ਅਬਾਊਟ ਇਟ ਆਈ ਨੀਡ ਟੂ ਸਟਾਪ ਐਂਡ ਆਈ ਕਲੀ ਨੀਡ ਟੂ ਥਿੰਕ ਐਂਡ ਆਈ ਨੀਡ ਟੂ ਸੇ ਓਕੇ ਡੂ ਆਈ ਨੀਡ ਟੂ ਸਲੋ ਡਾਊਨ ਡੂ ਆਈ ਨੀਡ ਟੂ ਟੇਕ ਅ ਬ੍ਰੇਕ ਇਟਸ ਸੋ ਹਾਰਡ ਐਂਡ ਆਈ ਥਿੰਕ ਵੁਮੈਨ ਹੈਵ ਇਟ ਅ ਲਿਟਲ ਬਿਟ ਹਾਰਡਰ ਸੌਰੀ ਮੈਨ ਬਟ ਯੂ ਨੋ ਬਿਕਾਜ਼ ਵੀ ਹੈਵ ਟੂ ਜਗਲ ਬਿਟਵੀਨ ਵਰਕ ਕਿਡਸ ਐਂਡ parents and health and just making sure we are probably taking care of everybody else before we are taking care of ourselves, right? Yeah. So being mindful about that, that we do have to take care of ourselves. Kaise apne aap nu ni nahi take care karenge kaise aur devi ni asi take care kar sakte, right? So that's really really important. Go to the doctor, get your blood pressure checked, get your blood sugar checked, take care of yourself. It's important. Talk to your doctors. If you can't manage stress at home, you might need to get professional help. And it's okay. It's okay to ask for help. It's okay to talk to your friends about it. It's okay to talk to your doctor about it. Okay? Sometimes physiological stress hunda jo assi apne aap nahi control kar sakde, ode waste you do need medication or you do need some therapy or some help. So don't think it's the end of the world that I need some help or anything like that. Get the help early and it's okay. Other thing is to, before you sleep, try not to eat a few hours before you go to sleep. Try not to have caffeine a few hours before you go to sleep. You know, don't have that chai at night or like maybe chai at 5 baje ke baad don't have any chai. So you should not have any caffeine 6 hours prior to your bedtime. Okay? I think last thing, I just want to emphasize to get tested early. If anybody doesn't have insurance, there are ways to get some care. There's health fairs. There's an NFA that's every September that you can get blood work done, and then we review all your blood tests, and then we could refer you to specialists. But there's no excuse. Everybody, if you don't have any insurance or you have any problems, come talk to me. We will find a way, and we will get. There's no excuse. Everybody should get tested early. Okay? We have to live our kids, right? And our parents. And everybody that needs us to stay healthy. ਮੈਂ ਅੱਜ ਸਿੱਖ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਆਫ ਵਿਜੀਨੀਆ ਗੁਰਦੁਆਰਾ ਸਾਹਿਬ ਆਇਆ ਅਤੇ ਇੱਥੇ ਪਤਾ ਲੱਗਾ ਕਿ ਬੜਾ ਸੋਹਣਾ ਹੈਲਥ ਫੇਅਰ ਹੋ ਰਿਹਾ ਹੈ। ਅੱਜ ਦੇ ਫੇਅਰ 'ਤੇ ਕੋਈ 100 ਬੰਦੇ ਅਟੈਂਡ ਕੀਤਾ ਅਤੇ ਇਹ ਫੇਅਰ ਦਾ ਐਮਫੋਸਿਸ ਸੀਗਾ ਕਿ ਹੈਲਥ ਆਪਣੀ ਹੈਲਥ ਦੀ ਟੇਕ ਕੇਅਰ ਕਰੋ ਅਤੇ ਆਪਣਾ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਚੇਂਜ ਕਰੋ। ਇਹਦਾ ਮਤਲਬ ਇਹ ਕਿ ਸਵੇਰੇ ਸ਼ਾਮ ਨੂੰ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰੋ ਅਤੇ ਠੀਕ ਟਾਈਪ ਦਾ ਖਾਣਾ ਖਾਓ। ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਇੱਕ ਬੜੀ ਚੰਗੀ ਗੱਲ ਅੱਜ ਕੀਤੀ, ਉਹ ਇਹ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਹੈਲਥ ਨੂੰ ਠੀਕ ਰੱਖਣਾ ਸਾਡੀ ਆਪਣੀ ਰਿਸਪੋਂਸੀਬਿਲਟੀ ਹੈ। ਇਹ ਨਹੀਂ ਕਿ ਡਾਕਟਰਾਂ ਦੀਆਂ ਦਵਾਈਆਂ ਖਾਂਦੇ ਰਹੋ ਅਤੇ ਹੈਲਥ ਤੁਹਾਡੀ ਠੀਕ ਰਹੇਗੀ। ਤੁਸੀਂ ਆਪਣੇ ਆਪ ਇਨੀਸ਼ੀਏਟਿਵ ਲਓ ਅਤੇ ਆਪਣੀ ਹੈਲਥ ਠੀਕ ਰੱਖੋ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਮੈਂ ਸੁਰਿੰਦਰ ਸਿੰਘ ਜੀ, ਸਿੰਘ ਫਾਊਂਡੇਸ਼ਨ ਆਫ ਵਰਜੀਨੀਆ ਵਿਖੇ ਅੱਜ ਸਾਡਾ ਹੈਲਥ ਅਵੇਅਰਨੈਸ ਜੋ ਸੈਮੀਨਾਰ ਹੋਇਆ ਉਹ ਅਟੈਂਡ ਕਰ ਰਿਹਾ ਸੀ। ਧੰਨਵਾਦ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ, ਚੜ੍ਹਦੀ ਕਲਾ ਸਪੋਰਟਸ ਕਲੱਬ ਦੀ ਟੀਮ ਦਾ ਔਰ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਦਾ ਆਉਣ ਲਈ ਇੱਥੇ ਔਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਲਈ। ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ ਜ਼ਰੂਰੀ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੇ ਸਾਡੇ ਵਾਸਤੇ, ਖਾਸ ਕਰਕੇ ਪੰਜਾਬੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਲਈ, ਕਿ ਜੋ ਅਸੀਂ ਪਿੱਛੇ ਕਰਦੇ ਆਏ ਹਾਂ ਉਹਨੂੰ ਹੁਣ ਬਦਲ ਕੇ ਮਾਡਰਨ ਟਾਈਮ ਦੇ ਨਾਲ ਜੋ ਜੋ ਸਾਡਾ ਲਾਈਫ ਸਟਾਈਲ ਅੱਗੇ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਯੰਗ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਆਉਣ ਵਾਲੇ ਬੱਚਿਆਂ ਦਾ ਚੇਂਜ ਹੋ ਰਿਹਾ, ਅਸੀਂ ਇਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਅਡਾਪਟ ਕਰੀਏ ਤਾਂ ਕਿ ਆਪਣੇ ਖਾਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਧਿਆਨ ਦੇਈਏ, ਆਪਣੇ ਸੌਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਧਿਆਨ ਦੇਈਏ, ਆਪਣੇ ਚੱਲਣ ਬਹਿਣ ਦੇ ਉੱਤੇ ਐਕਸਰਸਾਈਜ਼ ਕਰਨ ਦੇ ਉੱਤੇ ਧਿਆਨ ਦੇਈਏ, ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਜਦੋਂ ਤੱਕ ਸਿਹਤਮੰਦ ਹੋਵਾਂਗੇ ਤਾਂ ਅੱਗੇ ਕਿਸੇ ਨੂੰ ਹੋਰ ਨੂੰ ਅਸੀਂ ਕੋਈ ਜਾ ਕੇ ਮਦਦ ਕਰ ਸਕਾਂਗੇ। ਤਾਂ ਸਿੱਖੀ ਦਾ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਮੇਨ ਕਾਨਸੈਪਟ ਹੀ ਹੈ ਕਿ ਆਪਣੇ ਆਪ ਨੂੰ ਵੀ ਚੰਗਾ ਕਰਨਾ ਅਤੇ ਸਾਰਿਆਂ ਦੀ ਸੇਵਾ ਕਰਨੀ, ਉਹ ਤਾਂ ਹੀ ਹੋ ਸਕੇਗੀ ਜੇ ਅਸੀਂ ਪਹਿਲੇ ਆਪਣੀ ਸਿਹਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਧਿਆਨ ਦੇਵਾਂਗੇ। ਸੋ ਜਿਸ ਤਰ੍ਹਾਂ ਡਾਕਟਰ ਸਾਹਿਬ ਨੇ ਦੱਸਿਆ ਕਿ ਜਿਹੜਾ ਸਾਡਾ ਖਾਣੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਜਦੋਂ ਅਸੀਂ ਤੇਲ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਜ਼ਿਆਦਾ
ਗਰਮ ਕਰ ਲੈਂਦੇ ਹਾਂ ਜਾਂ ਉਹਨਾਂ ਨੂੰ ਸਵਾਦਿਸ਼ਟ ਬਣਾਉਣ ਲਈ ਅਸੀਂ ਸਬਜ਼ੀਆਂ ਨੂੰ ਕਿੰਨੀ ਕਿੰਨੀ ਦੇਰ ਤੱਕ ਪਕਾਉਂਦੇ ਰਹਿੰਦੇ ਹਾਂ, ਉਹ ਸਾਰੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਸਾਡੀ ਸਿਹਤ ਦੇ ਉੱਤੇ ਬਹੁਤ ਬੁਰਾ ਅਸਰ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਪੁਰਾਣੀ ਸਬਜ਼ੀ ਖਾਣੀ, ਸਬਜ਼ੀ ਨੂੰ ਬਹੁਤ ਬੁਰੀ ਤਰ੍ਹਾਂ ਕੁੱਕ ਕਰਨਾ, ਦਾਲ ਨੂੰ ਜ਼ਿਆਦਾ ਦੇਰ ਨਹੀਂ ਭਿਉਣਾ, ਇਹ ਛੋਟੀਆਂ ਛੋਟੀਆਂ ਚੀਜ਼ਾਂ, ਆਲੂ ਦੇ ਪਰੌਂਠੇ ਫੋਰ ਆਲੂਆਂ ਦੇ ਜਿਹੜੇ ਕਾਰਬ ਨੇ ਨਾਲ ਆਲੂ ਦੇ ਆਟਾ ਅਸੀਂ ਇਕੱਠਾ ਖਾਈ ਜਾਣਾ, ਉਹ ਇਹ ਚੀਜ਼ਾਂ ਜਿਹੜੀਆਂ ਸਾਡੀਆਂ ਅੰਦਰ ਬਹੁਤ ਸਾਡਾ ਖਰਾਬ ਕਰ ਰਹੀਆਂ ਨੇ। ਸੋ ਸਾਨੂੰ ਇਹਨਾਂ ਬੇਸਿਕ ਚੀਜ਼ਾਂ ਦੇ ਉੱਤੇ ਹੁਣ ਤੋਂ ਧਿਆਨ ਦੇਣਾ ਸ਼ੁਰੂ ਕਰਨਾ ਚਾਹੀਦਾ ਤਾਂ ਕਿ ਅਸੀਂ ਆਪਣਾ ਬੇਸ਼ੱਕ ਉਹਨਾਂ ਚੀਜ਼ਾਂ ਨੂੰ ਖਾਈਏ ਪਰ ਥੋੜ੍ਹਾ ਜਿਹਾ ਢੰਗ ਬਦਲ ਕੇ ਖਾਈਏ ਜਿਹਦੇ ਨਾਲ ਕਿ ਸਾਡਾ ਸਾਰਾ ਜਿਹੜਾ ਆਉਣ ਵਾਲਾ ਸਿਸਟਮ ਹੈ ਉਹ ਠੀਕ ਹੋ ਸਕੇ। ਸੋ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ ਸਾਰੀ ਟੀਮ ਦਾ ਜਾਣ ਲਈ ਔਰ ਇਨਫੋਰਮੇਸ਼ਨ ਸ਼ੇਅਰ ਕਰਨ ਲਈ। ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। Today, Chardi Kala Sports Club, a 501c3 nonprofit based in the DMV area, held our first ever health and wellness seminar at the Sick Foundation of Virginia. We want to thank everybody for coming out and learning tips and tricks about their health and wellness from our physician's assistant, Amarjot Kaur, who came all the way down from Maryland to speak to the Sangat here. Some of the topics that she touched on were high cholesterol, blood pressure, heart disease, type 1 and type 2 diabetes. And one of the biggest points of emphasis of this event was that sometimes there are symptoms that arise and people are unsure if it's a health issue. So make sure that if you think something is wrong, you go out and talk to a doctor. You only get one life and your health and wellness is extremely important. We at Chardi Kala Sports Club want to encourage everybody in the Sikh community to make sure they take care of their health and wellness and look after the health and wellness of their loved ones. Thank you so much for the support and we look forward to doing more events in the future. Waheguru Ji Ka Khalsa, Waheguru Ji Ki Fateh. Gurdwara Singh Sabha, Fairfax, Virginia Vikhe, SELDF Adairay Vallon ek program rakhya gaya. Is program de vich pahunche Amriki agencyan de uch padadhikari jinnan ne itthe pahunch ke shamooliyat kiti. Ki kuch unhan ne suneha utthe pahunche lokan nu ditta. ਆਓ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਸਰਮੁਖ ਸਿੰਘ ਮਣਕੂ ਦੀ ਇਹ ਰਿਪੋਰਟ। ਧੰਮ ਸਤਿਕਾਰ ਸਤਿਕਾਰਯੋਗ ਗੁਰੂ ਪਿਆਰੀ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕਾ ਖਾਲਸਾ, ਵਾਹਿਗੁਰੂ ਜੀ ਕੀ ਫਤਿਹ। ਅੱਜ ਇੱਕ ਸਪੈਸ਼ਲ ਫੋਰਮ ਜਿਹੜਾ ਕਿ ਸਾਡੇ ਵੀਰ ਫਰੋਮ ਸੈਲਡਫ ਜਿਹੜੇ ਕਿ ਬਹੁਤ ਪੰਥ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਔਰ ਇੱਥੇ ਦੀ ਕਮਿਊਨਿਟੀ ਦੇ ਵਿੱਚ ਵੀ ਬਹੁਤ ਇਨਵੋਲਵ ਰਹਿੰਦੇ ਹਨ, ਅਤੇ ਕਿਉਂਕਿ ਮੈਂ ਅਕਸਰ ਇਹ ਕਹਿੰਦਾ ਹੁੰਦਾ ਵੀ ਆਪਣੇ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਆਉਣ ਦਾ ਮਕਸਦ ਗੁਰੂ ਗ੍ਰੰਥ ਸਾਹਿਬ ਜੀ ਦੇ ਮੱਥਾ ਟੇਕਣਾ ਔਰ ਲੰਗਰ ਛਕਣਾ, ਪਰ ਉਸ ਦੇ ਨਾਲ ਨਾਲ ਹੀ ਜਿਹੜੀ ਗੁਰਦੁਆਰੇ ਦੀ ਇੱਕ ਸਿਵਿਲ ਡਿਊਟੀ ਹੈ ਕਿ ਜਿਹੜੇ ਲੋਕਲ ਕੋਈ ਵੀ ਇੰਸੀਡੈਂਟਸ ਹੁੰਦੇ ਆ ਜਾਂ ਜੋ ਵੀ ਆ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਬਾਰੇ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਨਫੋਰਮ ਕਰਨਾ। ਸੋ ਇਹ ਜਿਹੜਾ ਸਪੈਸ਼ਲ ਇੱਕ ਫੋਰਮ ਹੈ ਜਿਹਨੂੰ ਕਹਿੰਦੇ ਨੋ ਯੂਰ ਰਾਈਟਸ ਫੋਰਮ, ਵੱਖਰੇ ਵੱਖ ਸੈਲਡਫ ਵੀਰ ਸਤਨਾਮ ਸਿੰਘ ਹੋਣਾਂ ਨੇ ਜਿਹੜੇ ਵੱਖਰੇ ਵੱਖਰੇ ਨੁਮਾਇੰਦੇ ਵੱਖਰੀਆਂ ਵੱਖਰੀਆਂ ਏਜੰਸੀ 'ਚੋਂ ਲੈ ਕੇ ਆਉਂਦੇ ਹਨ, ਫੋਰ ਐਗਜ਼ਾਮਪਲ FBI, TSA ਐਂਡ ਆਲ ਦੈਟ। ਸੋ ਇਹ ਅੱਜ ਤੁਹਾਨੂੰ ਇਹ ਸਪੈਸ਼ਲੀ ਦੱਸਣਗੇ ਕਿ ਜੇ ਕੁਛ ਵੀ ਤੁਹਾਡੇ ਨਾਲ ਰੇਟ ਕਰਾਈ ਜਾਂ ਕੋਈ ਵੀ ਇਦਾਂ ਦੀ ਚੀਜ਼ ਹੋ ਜਾਂਦੀ ਹੈ ਤੇ ਸਾਡੇ ਰਾਈਟਸ ਕੀ ਆ। ਥੈਂਕ ਯੂ ਸੋ ਮਚ ਸਾਧਨਾਮ ਐਂਡ ਥੈਂਕ ਯੂ ਆਲ ਫੋਰ ਹੈਵਿੰਗ ਅਸ ਟੂਡੇ ਫੋਰ ਦਿਸ ਨੋ ਯੂਰ ਰਾਈਟਸ ਇਵੈਂਟ। ਐਸ ਸਾਧਨਾਮ ਸ਼ੇਅਰਡ, ਦਿਸ ਇਜ਼ ਏ ਪ੍ਰੋਗਰਾਮ ਦੈਟ ਵੀ ਡੂ ਐਟ ਮੈਨੀ ਗੁਰਦੁਆਰਾਸ for there to be a lot more clarity about what the federal government does, what the local government does, and what services we can provide you in cases where there are issues with civil rights and civil rights in general and related to Sikhism more specifically. Our agency is the Community Relations Service of the U.S. Department of Justice. It is one of 52 some odd agencies within the Department of Justice. What we do is we were formed as part of the 1964 Civil Rights Act to mediate usually between community groups, civil rights groups, and local government like police or schools or the local government in general. Often that is working around marches and protests. It can be working around mediation between civil rights groups, community groups, and local government when there are issues. If a hate crime or a major event occurs where it brings up sort of civil rights to the fore, our agency doesn't investigate those. That's other departments within the Department of Justice, the Civil Rights Division, the FBI, for example. But when it comes to the sort of crises that is around that situation, we're working between community groups and law enforcement, both local, federal, to
to try to ease the tension when it comes to those kinds of issues. Again, our agency's been around for over 50 years now. There's a lot of information that I can share with you at our table after Langer. And any questions will be available after Langer to speak to you more. So thank you for having me once again. Good afternoon, everybody. As was said, I am with the Equal Employment Opportunity Commission. So we enforce the federal law that prohibits discrimination in employment. So that covers a wide range of types of discrimination, including race, sex, national origin, color, religion, age, disability, and genetic information. So we cover a lot of different types of discrimination, and discrimination is banned in a lot of different ways, like in when you apply for a job, an employer can't discriminate based on those kinds of factors, and in making decisions about what people should be paid or what assignments should be given or who to discharge. So that's, we're the agency that enforces those laws. Our laws also cover discrimination based on pregnancy as well. So I thought I'd just focus for a minute on what those laws mean and how they may apply to any of you. A big part of the laws that we enforce basically say that employers have to can't treat people differently, right? Based on their race or sex or national origin or religion. And that means that an employer can't just have a bias and say, well, I'm not gonna hire that person because she's female, or I'm not gonna hire that person because he's wearing a turban, or I'm not gonna hire that person because he has a disability, okay? So that certainly could be a violation of our law. But our law also prohibits harassment. You probably heard a lot about the Me Too movement in the media. So it certainly covers sexual harassment at work, but it also covers harassment based on religion or national origin. And sometimes those things can be combined if a person is being harassed or treated poorly because of what part of the world they're from and their religion. And their sex. So there can be combination type cases. The law also says that in many circumstances, an employer has to provide an accommodation. So it's not just that you have to treat people the same regardless of race, sex, religion, etc., but in two main areas, you might have to provide an accommodation to a person. One of them is disability, but the other is religion. So the EEOC gets a lot of cases involving people who are requesting some sort of change at work based on their religion. We've had several cases involving the Sikh community and where people have requested as an accommodation, for example, that they wear some sort of head covering or that they not have to. We had one case recently where an employer required people who were getting a job to do a drug test by providing a hair sample. And several people objected to that. So these are all the kinds of cases that are covered by the laws that we enforce. We have more information downstairs on the table. I'd be happy to answer questions then. Just so you know, if you feel like you have been discriminated against in one of these types of ways, you can come to my office and file a charge. We have an office in downtown DC. You can also begin the process online at our website and get some more information there as well. Thanks so much. So as he explained, I'm a special agent with the FBI. So my job, at least at the FBI, is to investigate allegations of civil rights violations. So I am a civil rights investigator and I investigate criminal activity. Our job is to enforce the federal statutes that are put in place. So what is a hate crime? Well, a federal hate crime is basically any criminal activity that takes place based off of a real or a perceived bias. And that's against any person or property based off of the bias against your race, religion, color, ethnicity, sexual orientation, gender identity. So an actual crime would have to take place. It could be any crime as long as it would be illegal. A lot of times the police don't report those to us. They investigate them themselves because several states have hate crime statutes. So we say that if you feel that you have been a victim of a crime,
and you believe that it may be hate-related, contact the FBI. You can go to the FBI.gov website and report it. You can call 202-278-2000, and that's the main number at the Washington Field Office, and tell them that you want to report the crime. I would be the senior investigator in your area to investigate that crime. Even if it's a mistaken identity, so you see the incident that happened out in California where the Sikh man was assaulted because the assailant said that he thought he was Muslim. I would still be charged under a federal hate crime statute because even though he got it wrong, he still had a bias against the individual and he decided to attack him based off of that bias. So we would investigate that. And that would be a good case. So if you're not sure, feel free to report it to us. We look at everything. So with civil rights, if an allegation comes in, we run it down. If it turns out to not be a violation of the federal standard, we just close it. If it does, we'll investigate it and prosecute it as far as we can. I'll be downstairs to answer any questions for you. Thank you. My name's Ken Saunders. I'm the director for the Fairfax County Office of Human Rights and Equity Programs. And we kind of do a lot of what Mindy does with the EEOC and the Community Relations Service, but it's just here in Fairfax County. We handle discrimination complaints in banking, employment. So if you think you're getting unfair terms in a banking, if you're trying to get a loan or something to that effect, public accommodations, you feel like you're not being treated fairly or denied service in a restaurant, education, that's private education. We don't have a right of action against the local school district, but probably most importantly is employment and discrimination. I don't know how many of you are here from Fairfax County, and keep in mind there are like-minded organizations in Arlington, Alexandria, Prince William, over in Montgomery County, Washington, D.C., and places like that. But at least in Virginia, Fairfax County is the only human rights or civil rights organization that is both substantially equivalent to both HUD and to EEOC. So if you wanted to file a complaint with HUD saying that you were denied the right to rent or buy a piece of real estate, or if you were discriminated against in your employment, you can file those in Fairfax County. With that being said, we handle probably about 250 cases a year. 70% of that is probably employment. Anywhere from 15 to 20% of that during the year is housing. Our investigative process, you can go online and file a complaint. We can take that over the telephone. Takes anywhere from 9 months right now, anywhere from 9 months to a year to resolve those. Keep in mind, you have 365 days to file your complaint. So with that being said, if you ever want us to come out and speak at one of your organizations, we probably do. Last year we did 62 outreach events. So we're typically out at least once in the evening, on the weekends. I'm here today. I'm here to take any of your questions, and I'm glad I'm out here today. Thank you very much. Thank you. And thank you very much for all government agencies for coming, taking their time out of their busy schedule. I know we had a little bit of fun, but thank you very much, especially all of you guys came on a Sunday, so we certainly really, really appreciate it, and we appreciate the partnership that you, all of your organizations have with our community and all the outreach you guys have done. ਬਾਸਕਟਬਾਲ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਜਿਨ੍ਹਾਂ ਦੀ ਦਿਲਚਸਪੀ ਹੈ, ਇਹ ਰਿਪੋਰਟ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਲਈ ਕੁਝ ਖਾਸ ਹੈਗੀ ਹੈ। ਜੀ ਹਾਂ, ਨਿਊਯਾਰਕ ਨੈਸਾ ਕੋਲੈਜ਼ੀਅਮ ਵਿਖੇ ਬਾਸਕਟਬਾਲ ਈਵੈਂਟ ਕਰਾਇਆ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਭਾਰਤੀ ਮੂਲ ਦੇ ਲੋਕਾਂ ਨੂੰ ਇਨਵਾਈਟ ਕੀਤਾ ਗਿਆ, ਜਿੱਥੇ ਭਾਰਤੀ ਸੱਭਿਆਚਾਰ ਨੂੰ ਦਰਸਾਉਂਦੀਆਂ ਹੋਈਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਸਾਡੇ ਕੈਮਰੇ ਦੇ ਵਿੱਚ ਕੈਦ ਹੋਈ। ਆਓ ਵੇਖਦੇ ਹਾਂ ਸਾਡੇ ਸਹਿਯੋਗੀ ਸੁੱਖ ਸਾਂਗਾ ਦੀ ਇਹ ਖਾਸ ਰਿਪੋਰਟ। Good evening. Namaste. It is an honor and privilege to welcome all of you for the first time to celebrate India
Indian heritage in life at the Nata College here. Isn't this great, Yoga? Indian culture is rich, diverse, colorful, and vibrant. We are delighted with you, Amy, to offer the place of Indian culture, our dance, our costumes, traditions, purely to share with joy and enjoy. It is my privilege to introduce my co-chair for the Indian American Advisory Committee last year and the entire Indian community who has supported this event and made this event a grand success. It's the first time we are hosting Indian Heritage Night at the Nata Coliseum. Such a big thing for the Indian community. Also, this is also the only grand applause for Bharatiya Vidya Bhavan, Swati Vaishnavu, Arya Dasa Academy, Madhurani, Navarman Art Institute, Sridhar, for their immense support to make this event successful. I also wish to appeal to each of you. This is something very personal to my heart. Each and everyone, if you are not registered to vote, please make sure you register to vote. And if you are already registered voters, make sure you pass your ballot. Again, today we are very fortunate to have the Agriculture General Satra Sinani here. He's here, Anil Shah, Chita, Dasha, and Upadi, and all each and every Indian community for such a great event. Thank you for the all media. Without your support, we cannot media and sponsors. Thank you for all your support. Thank you, everyone. Enjoy the evening. I am Dr. Himanshu Pandya, President, API, Queens, Long Island. I would like to thank all the organizers for arranging this Indian Heritage Night at the Nata Coliseum. This is very unique program for our community since we need to encourage our kids for the sports, also encourage them to go out and play instead of staying inside their rooms and home. Become more physically active, and also this is something also you are involving cultural event for any diversity program, so this is good for the diversity, as a Nata Coliseum is always willing to help all the communities. And I would say I would thank to all the organizers again. Hey, actually today, you know, generally we see that there is Italian Heritage Night, Jewish Heritage Night, so I thought why not the Indian American Night. So that's under that novel thought came in my mind, and I thought let's do something Indian Heritage Night, the one of the most prestigious venue in New York called the Nata Coliseum. So that's why we are here, that's why we wanted to celebrate the Indian heritage, because generally we have a rich culture, we have rich dance, we have amazing food, delicious food, we have our own tradition, religion, but that's with us. I want to make sure that American community, mainstream people, they knows about our culture, that what we believe. We are the peace-loving people. So that's a message you cannot spread to your own location. You have to make sure that you reach out to the American community, and this is the best place to reach out to the American community. And also today, we are very fortunate that we have Deputy Consul General, Mr. Satrughna Sinha is here. So I would like to ask him to please join. Would you like to say something about today's event? This is a fantastic evening. A local team leading right now. There's a lot of enthusiasm and energy. But what I would really like to congratulate about is the Indian American Heritage Night. Their organizers, led by you, Dilipji, have put a lot of efforts, and you have brought sports and culture together. This is how people-to-people relations are promoted. Fantastic performances by all the dancers and performers. I hope that this initiative continues, and I wish you all the best for this initiative. Shri Guru Ravi Das Ji da Janam Dihara Vakh Vakh Gurdwara Sahib North America de vich manaya gaya, lekin jekar gal North America de vich vasde New York di gal kariye ta Ravi Das Temple vikhe vi eh Janam Dihara manaya gaya. Aao vekhde haan sade sahyogi Deepak Timan di eh report. Param Satkar Yog Guru Pyare Satsang Ji, asi Sahib Shri Guru Das Maharaj de 642 prakash utsav nu mukh rakhde hoye haan, jo ke aaj ਇਸ ਦਿਨ ਦੀ ਉਡੀਕ ਵਿੱਚ ਸਾਰੀ ਸੰਗਤ ਸੀ। ਸੰਗਤ ਦੇ ਸਹਿਯੋਗ ਨਾਲ ਸਮੁੱਚੀ ਟ੍ਰਾਈ ਸਟਰੀਟ ਦੀਆਂ ਸੰਗਤਾਂ, ਸ਼੍ਰੀ ਗੁਰਦਾਸ ਸਭਾ ਆਫ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੀ ਪ੍ਰਬੰਧਕ ਕਮੇਟੀ, ਟਰੱਸਟ ਕਮੇਟੀ,
ਅਤੇ ਨਿਊਯਾਰਕ ਦੀ ਸਮੁੱਚੀ ਸੰਗਤ ਵੱਲੋਂ ਸਮੁੱਚੀ ਮਾਨਵਤਾ ਨੂੰ ਲੱਖ ਲੱਖ ਵਧਾਈ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਮੈਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਹੁਣ ਮੈਂ ਬੇਨਤੀ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਸਾਡੇ ਇਸ ਗੁਰੂ ਘਰ ਦੇ ਮੁੱਖ ਸੇਵਾਦਾਰ ਸ਼੍ਰੀ ਅਸ਼ੋਕ ਕੁਮਾਰ ਮਾਹੀ ਜੀ, ਜੋ ਕਿ ਆਈ ਹੋਈ ਸੰਗਤ ਦਾ ਵੈਲਕਮ ਕਰਦੇ ਹੋਏ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਨਗੇ। ਹਰ ਸੋ ਹੀਰਾ ਛੱਡ ਕੇ ਕਰੇ ਆਨ ਕੀ ਆਸ, ਤੇਰ ਨਾਲ ਦੋਜਕ ਜਾਹੇਂਗੇ ਸਤ ਪਾ ਕੇ ਰਵਿਦਾਸ। ਗੁਰੂ ਰੂਪ ਪਿਆਰੀ ਸਮੂਹ ਸਾਧ ਸੰਗਤ ਜੀ, ਗੁਰਪੁਰ ਦੀਆਂ ਜਨਮ ਦਿਹਾੜੇ ਦੀਆਂ ਮੈਂ ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਵਧਾਈਆਂ ਦਿੰਦਾ ਹਾਂ ਅਤੇ ਤੁਹਾਡਾ ਦਿਲੋਂ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ ਕਿ ਜੋ ਵੀ ਕਦਮ ਤੁਸੀਂ ਚੱਲ ਕੇ ਆਏ ਹੋ ਉਹ ਮੇਰੇ ਸਿਰੇ ਮੱਥੇ ਪ੍ਰਵਾਨ ਹਨ। ਆਪਣੇ ਤਹਿ ਦਿਲੋਂ ਆਪ ਸੰਗਤ ਨੂੰ ਧੰਨਵਾਦ ਕਰਦਾ ਹਾਂ। ਅਤੇ ਫਿਲਹਾਲ ਜਸ ਕੈਮਰੇ ਦੀ ਨਜ਼ਰ ਦੇ ਵਿੱਚ ਇਹ ਨਹੀਂ, ਮੈਨੂੰ ਹਰਕੀਰਤ ਸਿੰਘ ਆਲੂਵਾਲੀਆ ਅਤੇ ਮੇਰੀ ਪੂਰੀ ਟੀਮ ਨੂੰ ਦਵੋ ਇਜਾਜ਼ਤ। ਲੇਕਿਨ ਜੇਕਰ ਤੁਹਾਡੇ ਕੋਲ ਵੀ ਹਨ ਅਜਿਹੀਆਂ ਤਸਵੀਰਾਂ ਜਾਂ ਫਿਰ ਅਜਿਹੀਆਂ ਰਿਪੋਰਟਾਂ ਤਾਂ ਤੁਸੀਂ ਸਾਨੂੰ ਭੇਜ ਸਕਦੇ ਹੋ, ਮੇਲ ਕਰ ਸਕਦੇ ਹੋ harkeerat@jasbroadcasting.com info@jasbroadcasting.com ਦੇ ਉੱਤੇ। ਬਹੁਤ ਬਹੁਤ ਧੰਨਵਾਦ। ਸਤਿ ਸ਼੍ਰੀ ਅਕਾਲ।